ביום הרביעי נשיא מבנה ראובן אליסור בן שדאור קורבנו קערת כסף אחת שלושים ומאה משקלה מזרק אחד כסף שבעים שקל בשקל הקודש שניהם מלאים סולת בלולה בשמן למנחה كف احد عسر زهاب ملاكتورت بارحات بن بكر اي لحد كبس أحد بن شنتم لعلا سعير عزيم حد لحد ولزبها الشلام بكر شنايم اليم حمشه عتود حمشه كيف سيم بنشنا حمشه זה קורבן אליסור בן שדאור